Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн йышӑну пӳлӗмӗнче халӑха хӑйсен ыйтӑвӗсемпе йышӑнчӗ. Пулӑшу ыйтма килекенсем ытларах пайӗ пурӑнмалли ҫурт-йӗр пирки чун ыратать. Нумай ачаллӑ ҫемьесене, сусӑрсене хваттерпе тивӗҫтерес йӗркепе еплерех пурнӑҫланине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Раҫҫей Президенчӗн йышӑну пӳлӗмӗнче паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ларчӗ. Пӗр сехетре вӑл йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ пилӗк ҫынпа тӗл пулма ӗлкӗрчӗ. Паллах, кунта килнисем унччен маларах тӗрлӗ алӑкран шаккаса пулӑшу ыйтнӑ. Тивӗҫлӗ канури Галина Филиппова Ҫӗнӗ Шупашкарти Юраково микрорайонти пурӑнакансен ячӗпе ыйтма килнӗ. Лира, Перемычка, Луч кафе-барта канакансем ҫӗрлечченех алкасаҫҫӗ. Эрех-сӑра сыпса ӳсӗрӗлнӗскерсем ҫывӑрма чӑрмантараҫҫӗ. Хула администрацийӗ лару-тӑрӑва ниепле те уҫӑмлатаймарӗ, тет Галина Александровна. Республика Пуҫлӑхӗ ку ыйтӑва шута илме шантарчӗ, адрессемпе тивӗҫтернӗшӗн тав турӗ. Михаил Игнатьев патне кӗрекенсем хумханни курӑнать. Акӑ нумай ачаллӑ амӑшӗ вырӑнти влаҫ тытӑмӗпе килӗшӳ тупайманнипе килнӗ. Вӑл йывӑр шухӑша путнӑ май куҫҫуль кӑлармасӑр чӑтаймарӗ. Упӑшкана ҫӗрпанӑ ҫинче пӳрт тума пуҫланӑ, тапаланма пуҫланӑ, ҫавна пула. Это ӑҫта, ӑҫта вӑл вырӑнӗ? Вот шыв ӗҫе тарасшӑн. Мана ачасене те садика, школа ҫывӑх пулӑр. Унта мы не имеем права теҫҫӗ вӗсем. То, что орган опеки не разрешает пирӗн ҫӗр ҫине тума ӗнтӗ. Эп калам, атьӑр турта теп, чтоб я разрешаю, разрешение дал, чтоб ман доля ҫине унта кашнин доля пулать вӗт-ха. Ну, зам пек килӗшмерӗҫ. Халь вара шавӑша туса паратпӑр теҫҫӗ. Парапӑр тени вӑл тӗрӗс, пирӗн законпа килӗшӳллӗн паянхи куна нумай ҫемьеллӗ ачаллӑ ҫемьесене эпир илес пулсассӑн 5 ҫул хушшинче укҫа-тенкӗ уйӑрса паратпӑр ҫӗр участок пулсассӑн ҫуртне тумашкӑн. Ҫӗр участокӗ ҫук пулсассӑн ну, Шупашкар, ытти хуласенче вӗсене илсе паратпӑр эпир хваттер. Шупашкарти пӗр общежитире пурӑнакан Наталья тӗлне те кӑвак хуппи уҫӑлчӗ. Кӗҫех вӑл та хваттерлӗ пулать. Ман ачан инвалид с детства, детский церебральный паралич. Вот, эпир пурӑнатпӑр иккен общежитинче, университет общежитинче. Пирӗн унта пурӑнмалли условисем начар. Эп сирӗн патне ҫавӑнпа ҫыру янӑччӗ. Хула бюджетӗнче 30 миллион укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Эпӗ кӑштах пӗлетӗп, паянхи куна мӗнле ӗҫсем унта. Пирӗн тӑлӑх ачасене унта хваттерсем памаллисем пур. Укҫа-тенкӗ пӗр республика шайӗнчен уйӑрнӑ хула валли. Ҫав 30 миллион укҫа-тенкӗ уйӑрнинчен хваттер илсе хула начальникӗсемпе ертӳҫисем калаҫ, сире хваттер паратпӑр тесе. Яла ҫутӑпа тивӗҫтерес ыйтӑва Шупашкар районӗнчи Алексей Козлов ҫӗклерӗ. Унта тӗрлӗ хӑтлӑх кӗртесси тӗлленсен те курӑнмасть тет вӑл. Республика Пуҫлӑхӗ мӗнпур ыйтӑва тимлӗ итлерӗ. Хӑйӗн пулӑшуҫисене шута илме хушрӗ. Ятарлӑ комиссисем йӗркелесе ҫывӑх вӑхӑтра вырӑнти лару-тӑрӑва тӗрӗслемелле. Унсӑр пуҫне йышӑну пӳлӗмне килсе ҫӳриччен ҫак ыйтусене Пӗрлехи информаци кунӗнче татса пама май пуррине аса илтерчӗ.